Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусынц кӕстӕртимӕ. Сывӕллӕттӕн аразынц хъӕлдзӕг хъӕзтытӕ ӕмӕ цымыдисаг конкурстӕ. Ахӕм хуызы сӕ тыхтӕ бафӕлварыны фадат сын фӕци республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады проект «Классное вожатство»-йы руаджы. Йӕ сӕйраг хӕс у сывӕллӕтты ахуырады системӕмӕ ӕрбаздахын. Алы райдиан къласӕн дӕр ис дыууӕ хистӕры. Куыд цӕуы сабитимӕ куыст, уый федта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Афтӕ хъӕлдзӕгӕй Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы кӕстӕр сабитӕ ӕрвитынц сӕ уӕгъд рӕстӕг. Сӕ цӕссым дарынц хистӕр кълӕсты ахуырдзаутӕ, сты сӕ раздзогтӕ. Марина Димитренко раст фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕджы хуызӕн архайы йӕ кӕстӕртимӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ куысты сӕйрагдӕр у алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарын. Афӕдз размӕ нӕ снысан кодтой кълӕсты хистӕртӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Рагӕй дӕр мӕ фӕндыди мӕхи бафӕлварын ахӕм хуызы. Сывӕллӕтты куы уарзай, уӕд зын нӕу семӕ кусын. Аразӕм сын брейн-рингтӕ, хъӕлдзӕг конкурстӕ. Каникулты рӕстӕг дӕр сын цымыдисаг конкурстӕ саразӕм. Зӕгъӕм, фарон уалдзӕджы сын «Минута славы», зӕгъгӕ, ӕркаст скодтам. Равдыстой сӕ курдиӕттӕ, зарыдысты, кафыдысты, ӕмдзӕвгӕтӕ дзырдтой. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ куы цӕуа, семӕ куыд кусӕм, уый, уӕд уымӕй зынаргъдӕр хорзӕх махӕн нӕй. Кълӕсты хистӕртӕ сывӕллӕттимӕ кусынц куыд урокты хсӕн улӕфӕн рӕстӕг, афтӕ фӕсурокты дӕр. Скъолайы алы бӕрӕгбонмӕ дӕр ӕппынӕдзух семӕ бацӕттӕ кӕнынц концертон программӕ дӕр. Уыимӕ ма сӕ ахуыр кӕнынц се мкъласонтимӕ сӕхи куыд дарой, кӕнӕ, зӕгъӕм, балцы рӕстӕг цавӕр ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы, ууыл. Кълӕсты хистӕртӕн дӕр ацы куыст стыр пайда хӕссы. Бирӕтӕн раргом вӕййынц, раздӕр ӕнхъӕл дӕр кӕй нӕ уыдысты, уыцы курдиӕттӕ. Сывӕллӕттимӕ кусын ӕнцон нӕу, фӕлӕ тынг цымыдисаг. Ӕцӕг раздзог хъуамӕ уа артист дӕр, спортсмен дӕр, литератор ӕмӕ историк дӕр. Иу гыццыл фантазер дӕр. Фӕкусӕм та, исты скъолайы кӕнӕ къласы исты мивдисӕгтӕ куы вӕййы, уӕд сын феххуыс кӕнын. Сывӕллӕттимӕ цыбыр ныхасӕй кӕрӕдзи мбарӕм. Хъуамӕ дӕхӕдӕг дӕр дзӕбӕх ахуыр кӕнай, дӕхи дзӕбӕх дарай. Уый тыххӕй мӕм сывӕллӕттӕ фӕкӕсынц ӕмӕ фӕахуыр кӕнынц дӕуӕй. Алы къласы дӕр ис дыууӕ хистӕры. Сты ӕвдӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Кусынц фыццӕгӕм, фӕндзӕм кълӕсты сабитимӕ. Ног фӕлтӕрддзинад райсыны фадат скъоладзаутӕн фӕци проект «Классное вожатство»-йы руаджы. Кълӕсты хистӕртӕ уӕвын кӕй бафӕндыд, уыдонӕн сарӕзтой сӕрмагонд ахуыртӕ дӕр. Семӕ бакуыстой психологтӕ, цӕмӕй къуылымпытимӕ сӕ куысты ма сӕмбӕлой. Нӕ скъолайы проект ӕххӕст кӕнын райдыдтам 2010 азы январы. Сывӕллӕттӕн куы загътам, кълӕсты хистӕртӕ суӕвын сӕ бон кӕй у, уӕд бирӕты бафӕндыд сӕхи бафӕлварын. Азы дӕргъы куысты пълан саразынмӕ сын баххуыс кӕнӕм. Алкӕуыл дӕр дзы йӕхи хӕс ис. Чидӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстадон рӕзтыл архайы, чи та интеллектуалон. Кӕстӕрты зӕрдӕмӕ дӕр ахӕм хуызы сӕ рӕстӕг ӕрвитын тынг цӕуы. Хистӕртӕн суанг сӕ зӕрдӕйы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр раргом кӕнынц. Уыимӕ ма стыр ӕххуыс сты кълӕсты ахуыргӕнджытӕн дӕр. Классное вожатство у Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады проект. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ кълӕсты хистӕртӕ ис нӕ республикӕйы 53 скъолайы. Абоны бон сӕ нымӕц у мины ӕрдӕгмӕ ввахс. Арӕзт сын ӕрцыдысты ахуыртӕ, уымӕй уӕлдай ма фӕархайынц практикон ахуырты ӕмӕ тренингты дӕр. Проектӕн йӕ сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ахуырады системӕмӕ ӕрбаздахын. Азы дӕргъы хуыздӕр къласы хистӕрты ахуырадмӕ наукӕйы министрад арвиты сывӕллӕтты лагерь «Смена» ӕмӕ «Орленок»-мӕ. Проекты руаджы сывӕллӕттӕй бирӕтӕ сфӕнд кодтой сӕ фидӕны дӕсныйад педагогикӕимӕ сбӕттын. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ проект ӕнтыстджынӕй ӕххӕстгонд кӕй цӕуы. Хуасдзауты Алинӕ, Цъехтайы Венго, Ирыстоны хабӕрттӕ.